Arsenal igiye guhura n'ikipe ya Chelsea umukino w'ishiraniro irusha Manchester City amanota 2. Ni umukino ugiye kuba saa 12 n'igice kuri London Stadium. Derby isobanuye byinshi mu gihugu cy'Ubwongereza. Mu mikino 5 yabahuje, Arsenal yabatsinze imikino 4 banganya umukino umwe. Umukino uheruka Arsenal yatsinze ikipe ya Chelsea ibitego 5 kubusa. Ese uyu munsi urabona Chelsea irabasha gutsinda ikipe Arsenal cyangwa Arsenal irongera isubire kuko ino ku gitutu cha Manchester City aho irusha amanota 2 gusa Arsenal nibasha gutakaza uyu mukino irabitakaje igikombe cha shampiyona, amahirwe arabari makiye kugitwara. Ese cyo nkuba urabona Arsenal iraza gutsinda Chelsea cyangwa Chelsea iraza kwihimura itsinda ikipe Arsenal. Ni John Artiste, bye bye, hasta la vista. Gusa niburi mushanyarukira kuri YouTube wandike mu John 250 ubashe kubona amakuru yacu n'ibindi byamamare bitandukanye. Bye bye, ciao ciao.